Sīsū ē, Sīsū ē, ke tau fononga pē mo koe. He ko e hala ni fonu faingataʻa, koloa hono mateʻanga. Sīsū ē, ke tau fononga ʻi he toafa. Kalisitiane ʻoua ʻe nofonofo, taumāsi ʻo tau fiefia mo fakafetaʻi, ʻi he ngaahi Sāme. Kalisitiane ʻoua ʻe nofonofo, taumāsi ʻo tau fiefia mo fakafetaʻi, ʻi he ngaahi Sāme. Sīsū ʻofa he folau, ʻoku tau moʻui he peau, taʻetau ke uki tuʻa kai, feʻunga mo e fuʻu folau ʻi mahaki. Sīsū ʻofa he folau, ʻoku tau moʻui he peau, taʻetau ke uki tuʻa kai, feʻunga mo e fuʻu folau ʻi mahaki. Tokanga hē ʻoku ofi pē, vete ʻa e fale kelekele, nofo muli pē ʻa eni ʻoku fai, ʻi hotau ʻapi ē. Tokanga hē ʻoku ofi pē, vete ʻa e fale kelekele, nofo muli pē ʻa eni ʻoku fai, ʻi hotau ʻapi ē. Sīsū ʻofa he folau, ʻoku tau moʻui he peau, taʻetau ke uki tuʻa kai, feʻunga mo e fuʻu folau ʻi mahaki. Sīsū ʻofa he folau, ʻoku tau moʻui he peau, taʻetau ke uki tuʻa kai, feʻunga mo e fuʻu folau ʻi mahaki. Mai ki ʻOtua fulipē. Ko e māʻoniʻoni ʻene tuʻutuʻuni mo e ui. Kuo fai kia Sekona Tupou Naipuka. ʻE tulou atu ki he houʻeiki. Faleʻosi. Kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku tonu ke takua ʻa e matāpule, ko e faingamālie eni. Tau fakahoko ai ʻa e fakaʻapaʻapa tuku hono fakahekeheka e sino ʻo e laumālie kuo vetekina ʻa e kovinānite ko ia he ngaahi ʻaho ni. Ko e mita lōloa, ko e 356 mita lōloa. Nofo pea ke manatu ko e nofo tutuku ʻo e moʻui ni ʻe ʻalu kuo ʻosi tukupau. 356 mita lōloa, meʻa pē fāmili mo e fānau ʻi lalo. Nofo pea ke manatu he ko e nofo tutuku ʻo e moʻui ni ʻe ʻalu kuo ʻosi tukupau. Ko ʻetau nofo muli ʻikai ko e ʻapi eni. Tofiʻa e mamahi, ko e nofo ʻo e veteki. ngaahi lēsoni. Ka ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu he meʻa ni. Lolotonga ko e kau angahala kitautolu ne pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu. ʻOku ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate, ka ʻoku ʻikai siʻi ʻilo ha meʻa he mate. ʻOku ʻikai te nau kei maʻu ha totongi he kuo ngalo honau fakamanatu. ʻOku ou ʻilo pau te ke ʻomi au ki he mate, ki he fale kuo tuʻutuʻuni ki he kakai moʻui kotoa pē. ʻE ʻikai te ne mafao atu hono nima ki he faʻitoka, neongo ʻoku nau tangi heʻene fakaʻauha. He ʻoku ʻikai ʻilo foki ʻe he tangata hono ʻaho, ʻoku hangē ko e maʻu fakafokifā ʻo e ika he kupenga, pea hangē ko e maʻu ʻo e manupuna he tauhele. ʻOku pehē ʻe tauhele ʻi he fānau ʻa e tangata he ʻaho ʻo e kovi, ʻo ka hoko fakafokifā kiate kinautolu. Kuo ʻalu hoku ngaahi taʻu, kuo ʻave ʻiate au hangē ko e fale fehikitaki ʻo e tauhi sipi. Naʻa ku tuʻusi ʻeku moʻui ʻo hangē ko e tangata lalanga tupenu. Te ne tuʻusi ke motu au he fakaʻauʻausino mei he ʻaho ʻo aʻu ki he pō ʻoku ne fakaʻosi au. He ko e kau muli kimautolu ʻi ho ʻao mo e ʻao nofo hangē ko homau ngaahi tamai kotoa pē. ʻOku tatau homau ngaahi ʻaho ʻi māmani mo e ʻata, pea ʻoku ʻikai nofo maʻu ia. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻilo ʻe ho nima ke faifai ia, ʻaki ho mālohi kotoa pē. He ʻoku ʻikai hanga au ʻe ha filioʻi pe ha ʻilo pe ha poto he faʻitoka ʻoku ke ʻalu ki ai. ʻOku ou tatali pē ki hoku lilingi kuo ofi ʻa e ʻaho hoku tukuange. Ka ke ʻalu pē koe ʻi ho hala kae ʻoua ke hoko e ngataʻanga. Te ke mālōlō pea te ke tuʻu ʻi ho lakanga he ngataʻanga ʻo e ngaahi ʻaho. Naʻe ʻikai te tau ʻomi ha meʻa ʻe taha ki māmani kuo pau, ʻe ʻikai te tau fua ʻo ʻave ha meʻa ʻe taha. Naʻe foaki ʻe Sihova, pea kuo toʻo ʻo ʻave ʻe Sihova. Fakafetaʻi pē ki he huafa ʻo Sihova. Naʻa ku pehē te u vakai ki hoku ngaahi hala, telia naʻa ku lea hala ʻi hoku ʻelelo. Te u ʻai ʻa e noʻo ki hoku ngutu, ʻi he kei ʻi hoku ʻao ʻa e angakovi. Naʻa ku noa ʻi he fakalongo pē, naʻa ku taʻofi au mei he lea, ʻio, mei he lelei, pea naʻe tuku ai ʻeku mamahi. Naʻe vela hoku loto ʻiate au, pea lolotonga ʻeku fifili. Naʻe vela ʻa e afi, pea u toki lea ʻaki hoku ʻelelo. ʻE Sihova, ke ke fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga mo hono fuofua ʻo hoku ngaahi ʻaho. Pea ʻo e hā ia, koeʻuhi ke u ʻilo ʻi hono lahi ʻo ʻeku vaivai. Vakai, kuo ke ngaohi hoku ngaahi ʻaho ke tatau mo e ʻaofinima pē taha, pea ko ʻeku moʻui ʻoku hangē ko e meʻa noa pē ʻi ho ʻao. Ko e moʻoni, ko e tangata kotoa pē ʻi heʻene tuʻumaʻu, ko e mātuʻaki vaʻinga ia. Ko e moʻoni ʻoku ʻalu ʻa e tangata kotoa pē ʻi he ʻata loi. Ko e moʻoni kuo nau mamahi taʻeʻaonga, ʻoku ne tānaki ʻa e koloa. Pea ʻoku ʻikai te ne ʻilo pe ko hai te ne maʻu ia. Pea ko eni, ʻe Sihova, ko e hā ʻoku tatali ai? ʻOku ʻiate koe pē ʻeku ʻamanaki lelei. ʻO ka moʻui au mei heʻeku ngaahi talangataʻa kotoa pē, ʻoua naʻa ke ngaohi au ko e manukiʻanga ʻo e vale. Naʻa ku noa, naʻe ʻikai te u mafaʻa hoku ngutu, koeʻuhi ko koe naʻa ke fai ia. Toʻo atu hoʻo tā ʻiate au, kuo u ʻauhia ʻi he tā ʻa ho nima. ʻO ka ke ka tautea e tangata ʻaki ʻa e tākitala ʻi heʻene hia. ʻOku ke pule ke mole atu hono lelei ʻo hangē ko ko e ane, ko e moʻoni, ko e vaʻinga ʻa e tangata kotoa pē. Fanongo mai ki heʻeku lotu, ʻe Sihova, ʻo ke fanongo ki heʻeku tangi. ʻOua naʻa ke fakalongo pē ʻi hoku ngaahi loʻimata. He ko e muli au ʻi ho ʻao mo e ʻaunofo, ʻo hangē ko ʻeku ngaahi tamai kotoa pē. Tukusiʻi ai pē au koeʻuhi ke u toe maʻu ʻeku mālohi, ʻi he teʻeki ai te u ʻalu heni, pea te u ʻikai leva. Kolōlia ki he Tamai, mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Hangē ko ia naʻe fai ʻi muʻa, ʻoku kei fai ni, pea ʻe pehē ai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻE Sihova, ko koe ko homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata kotoa pē. ʻI he teʻeki ai fakatupu ʻa e ngaahi puʻunga, pea teʻeki ai ke ngaohi ʻa e fonua mo māmani, ʻio, talu mei muʻa ʻo aʻu ʻo taʻengata ko koe pē ko e ʻOtua. ʻOku ke liliu ʻa e tangata ke ʻauha, pea ke pehē, Tafoki ʻa kimoutolu ʻa e fānau ʻa e tangata, he ʻoku tatau ʻi ho ʻao ʻa e taʻu ʻe afe, mo e aneafi ʻi hono hili ange ia, pea mo e leʻo ʻi he pō. ʻOku ke ʻave ʻa kinautolu ʻo hangē ko e ʻave ʻe he vaitafe, ʻoku nau hangē ko e mohe ʻi he pongipongi, ʻoku nau tatau mo e mohuku ʻoku tupu hake. ʻI he pongipongi ʻoku lau maʻuiʻui ia, pea tupu hake ʻi he efiafi ʻoku tuʻusi hifo ia, pea mae. He ʻoku mau ʻauha ʻi ho houhau, pea ʻoku mau mamahi ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke tuku ʻemau ngaahi hia ʻi he ʻao, pea mo ʻemau ngaahi angahala fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He ʻoku ʻosi atu homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ko e talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu ʻe 70, pea kapau ʻe hoko ia ʻi hono mālohi ki he 80, hono mālohi ko e ngāue mo e mamahi. He ʻoku tuʻusi vave ia, pea ʻoku mau puna atu. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e mālohi ʻo ho houhau? Hangē ko e manavahē, ʻoku pehē ho houhau. Ke pehē hoʻo akonaki ʻa kimautolu, ke mau lau homau ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke mau fakatokangaʻi homau loto ki he poto. Tafoki, ʻe Sihova, ʻe fēfē hono fuoloa, pea ʻo ka lolou koeʻuhi ko ho kau tamaioʻeiki. Ke ke fakamākona vave ʻa kimautolu ʻaki hoʻo angaʻofa, koeʻuhi ke mau fiefia mo nēkeneka ʻi homau ʻaho fuli pē. Ke ke fakafiefia ʻa kimautolu fakatatau ki he ngaahi ʻaho naʻa ke fakamamahiʻi ai ʻa kimautolu, pea mo e ngaahi taʻu kuo mau mamata ai ki he kovi. Pea ke tuku ke hā ki ho kau tamaioʻeiki ʻa hoʻo ngāue, pea mo ho nāunau ki heʻemau fānau. Pea ke ʻiate kimautolu ʻa e lelei ʻa Sihova homau ʻOtua, pea ke fokotuʻu ke mau maʻu ʻa e ngāue ʻa homau nima kiate kimautolu, ʻio, ko e ngāue ʻa homau nima ke fakamaau ia. Kolōlia he Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, hangē ko ia naʻe fai ʻi muʻa, ʻoku kei fai ni, pea ʻe pehē pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. He kuo pau pē ke pule ia, kae ʻoua ke ne tuku hono ngaahi fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ko e fili fakamui ʻe fakaʻauha ko e mate. He kuo tuku ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ka ʻi heʻene pehē, kuo fakamoʻulaloa ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. ʻOku ʻilongofua pea ʻoku ʻataʻatā ia, ʻa ia naʻa ne tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki lalo ʻiate ia. Pea ka ʻosi hono fakavaivai ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē kiate ia, ʻe toki anganofo ʻa e Foha kiate ia naʻa ne tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki lalo ʻiate ia. Koeʻuhi ke tāfataha pē ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Ka ʻikai Pea ko e hā ʻe fai ʻe kinautolu kuo papitaiso ki he mate? ʻE ʻikai ʻaupito toetuʻu ʻa e mate. Ko e hā ʻoku papitaiso ai ʻa kinautolu ki he mate? Pea ko e hā ʻoku tau tuʻutāmaki ai ʻi he feituʻulaʻā kotoa pē? ʻOku ou fakahaaʻi hoʻomou fiefia, ʻa ia ʻoku ou maʻu ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻOku ou mate ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea kapau ʻo hangē ko e lea ʻa e tangata, kuo u tau mo e fanga manu ʻi ʻEfesō. Ko e hā hono ʻaonga kiate au, ʻo kapau ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa e mate? Ke tau kai mo inu, he te tau mate ʻapongipongi. ʻOua naʻa kākaaʻi ʻa kimoutolu, ko e ngaahi talanoa kovi ʻoku fakahaaʻi ʻa e ngaahi anga ʻoku lelei. ʻA hake ki he māʻoniʻoni, pea ʻoua naʻa fai angahala, he ʻoku teʻeki maʻu ʻe he niʻihi ʻa e ʻiloʻi ʻo e ʻOtua. ʻOku ou lea ʻaki ia ko hoʻomou fakamā. Ka ʻe pehē nai ʻe ha tokotaha, ʻE fēfē hono fokotuʻu ʻo e mate? Pea ʻi he sino fē te nau haʻu ai? Ko e vale koe, ko ia ʻoku ke tūtuuʻi, ʻoku ʻikai fakaake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke mate. Pea ko e meʻa ko ia ʻoku ke tūtuuʻi, ʻoku ʻikai te ke tūtuuʻi ʻa e sino ko ia ʻe tuku, ka ko e foʻi tenga pe ko e uite nai ʻe taha, pe ko e foʻi tenga kehe. Ka ʻoku foaki ki ai ʻe he ʻOtua hono sino, ko ʻene faʻiteliha pē ia. Pea ki he tenga takitaha ʻi hono sino ʻoʻona. ʻOku ʻikai ko e kakano tatau pē ʻa e kakano kotoa pē. ʻOku ʻi ai ʻa e kakano ʻe taha ʻo e tangata, ko e kakano ʻe taha ʻo e fanga manu, ko e taha kehe ʻo e ngaahi ika, mo e taha kehe ʻo e fanga manupuna. Pea ʻoku ʻi ai foki mo e ngaahi sino fakalangi, mo e ngaahi sino fakamaama. Ka ʻoku taha pē ʻa e nāunau ʻo e fakalangi, pea ko e fakamaama ʻoku taha kehe ia. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e nāunau ʻe taha ʻo e laʻā, mo e nāunau ʻe taha ʻo e māhina, mo e nāunau ʻe taha ʻo e ngaahi fetuʻu. He ʻoku faikehekehe ʻi he nāunau ʻa e feituʻu ʻe taha mo e fetuʻu ʻe taha. Pea ʻoku pehē pē ʻa e toetuʻu ʻo e mate. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he ʻauʻauha, ʻoku fokotuʻu hake ia ʻi he taʻefaʻaʻauʻauha. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he fakalielia, ʻoku fokotuʻu ia mo e nāunau. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he vaivai, ʻoku fokotuʻu ia ʻi he mālohi. ʻOku tūtuuʻi ia ko e sino fakakakano, ʻoku fokotuʻu ia ko e sino fakalaumālie. ʻOku ʻi ai ʻa e sino fakakakano, pea ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. Pea kuo tohi ʻo pehē, ko e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama, naʻe ngaohi ia ko e laumālie moʻui. Ko e ʻĀtama fakamui ko e laumālie fakamoʻui. Ka naʻe ʻikai muʻomuʻa ʻa ia ʻoku fakalaumālie, ka ko ia ʻoku fakakakano, pea toki hoko ʻa ia ʻoku fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ʻoku mei he kelekele, ʻoku kelekele ia, ko hono ua ʻo e tangata ko e ʻEiki mei he langi. Hangē ko e kelekele ia, ʻoku pehē pē foki ʻa kinautolu ʻoku kelekele ia. Pea hangē ko ia ʻoku mei he langi, ʻoku pehē pē foki ʻa kinautolu ʻoku fakalangi. Pea hangē ko ʻetau ʻi he tatau ʻo e kelekele ia, te tau maʻu foki ʻa e tatau ʻo ia ʻoku mei he langi. Pea ʻoku ou tala eni kāinga, ʻe ʻikai faʻa maʻu ʻe he kakano mo e toto ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai faʻa maʻu ʻe he ʻauʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha. Vakai, ʻoku ou fakahā ʻa e meʻa fufū kiate kimoutolu. ʻIkai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē. ʻE fakafokifā ai e kemo ʻo e mata, ʻe pā fakamui ʻa e meʻalea, koeʻuhi ʻe pā mai ia, pea ʻe fokotuʻu hake ai ʻa e mate ʻo taʻefaʻaʻauʻauha, pea ʻe liliu ai ʻa kitautolu. He kuo pau ke ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha, pea ke ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate. Ko ia, pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha, mo e ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate, ʻe toki fakamoʻoni ʻa e lea kuo tohi, kuo folo hifo ʻa e mate ʻe he mālohi. ʻE mate, ko fē ʻa ho hū? ʻE faʻitoka, ko fē ʻa ho mālohi? Ko e hū ʻo e mate ko e angahala, ko e mālohi ʻo e angahala ko e fono. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki ʻetau mālohi ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, ko hoku kāinga ʻofeina, ke mou tuʻu maʻu, taʻengāue, ʻo tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. He ʻoku mou ʻilo ko hoʻomou ngāue ʻi he ʻEiki ʻoku ʻikai taʻeʻaonga ia. Kole ke u fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea fakatapu ki he houʻeiki. Tapu atu ki haʻa matāpule. Tapu atu foki ki he ʻū motuʻa. Tapu atu ki he fahu. Pea fakatapu ki he siʻi Sekonaia Tupou Naipuka. Tuʻunga ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni, fakatapu atu ki he pule vahefonua. ʻO maʻa siʻi kau faifekau hono kātoa. Fakatapu atu ki he fāmili mo e kāinga kotoa pē. Pehē ki he maheni mo e kaungāmeʻa. Tautolu kotoa pē ʻoku tau lōnuku he malumalu e fale ko eni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke fakakakato atu ʻa e fatongia ʻa e ongoongo pe ko e piokalafi ʻo Sekonaia Tupou Naipuka ʻoku tuʻunga ʻi heʻetau ʻi heni he ʻaho ko eni. Ko e hingoa kakato ia ʻo e pekia, ko Sekonaia Tupou Fotu Naipuka. Tupu mei he ongo mātuʻa, ko e tamai, ko Viliami Feleti Fotu ʻo Feletoa mo Ofu Vavaʻu. Ko e faʻē, ko Nunia Vela Pātolo ʻo Tafahi Niuatoputapu. Naʻe fanauʻi ʻe Viliami Feleti Fotu ʻo Feletoa pea pehē kia mo Nunia Vela Pātolo ʻo Tafahi Niuatoputapu ʻa e fānau ʻe toko fitu. Ko e ʻuluaki ʻo e fānau ko ʻAtunaisa Fotu. Ko e ua e fānau ko Sekonaia Fotu, ʻa eni ʻoku tuʻunga ʻi heʻetau ʻi heni he ʻaho ko eni. Ko e tolu e fānau ko Poʻuli Vaʻati Fotu. Fā e fānau ko Taiseni Fotu. Nima e fānau ko Telisa Pātolo Vaka. Ono e fānau ko Lilio ʻOtukolo. Ko e fitu e fānau ko Losimani Tonga. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Sekonaia Tupou Naipuka ʻi he ʻaho 14 ko ia ʻo ʻAokosi, 1956. ʻI Feletoa pē, naʻe tupu hake ai pē ʻa Sekonaia pea ne hoko atu ʻo ako he lautohi ko ia ʻa Feletoa. Pea ikuna e ako ko ia he lautohi puleʻanga, hoko atu ki he Kolisi Mailefihi. Pea ikuna e ako ko ia ʻi Kolisi Mailefihi, pea ne hoko atu ki Tongatapu ʻo ako ʻi he ʻUnivēsiti ko ia ʻAtenisi. Fakatatau ange ko ia ko e piokalafi ʻoku maʻu heni. Naʻe maʻu hoa ʻa Sekona. Sekona ia ki he ʻuluaki ai ko e pā naʻe maʻu hoa, pea ʻi Tonga, pea maʻu ai e fānau ʻe toko ua, ʻi ai mo e fanga mokopuna ʻe toko hiva. Meʻa ʻoku mahino ʻoku nau kei moʻui kotoa pē. Pea folau mai ʻa Sekona ki Nuʻusila ni. ʻIkai ke maʻu heni ha taʻu. Pea fai ai ʻa e maheni, mo e feohi ʻo, pea mo ʻOfaloto Vea, ʻo Haʻafeva, ʻa eni ia ko e uitou, Haʻafeva mei Haʻapai, pea na faʻu fāmili foʻou ai. Pea na fanau ia ʻi ai fuana manava ʻe toko taha pē, ko Melelatai Fotu. Ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻa e fāmili, hangē ko ia ʻoku maʻu heni e piokalafi ko ia ʻo Sekona ia Tupou Naipuka. Fakatatau ki heʻene moʻui ko ia ʻi he siasi, fakaʻamu pē ke mou meaʻi ʻoku na toki lele mai pē ki Mangere, toki lava ʻene taʻu ʻe ua ai. ʻIkai ka ko ia pē, fakatatau ki he ngāue ko ia ʻa Sekona ia ko ia he siasi, ko e tokotaha ko eni naʻe lakanga ko e faifekau akoako. Faifekau akoako. Pea ʻikai ko ia pē, fakatatau ange ko ia ko ʻene moʻui, ko e anga ʻemau feohi mai. ʻOku ou tui mou meʻa ange pē ki heʻene veesi lauloto, ʻa e Saame 106, ʻuluaki ʻo e veesi, hangē ko hono fakalea ʻa e Saame ko eni, mou ʻoatu ʻa e fakamālō kia Sihova, mou ʻoatu ʻa e fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku angalelei ia koeʻuhi ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻa ʻene ʻaloʻofa. Fakatatau ki he veesi folofola ko eni ʻoku manako ai ko ia ʻa Sekona ia, ʻo hangē ko ʻene moʻui ko ia, mo ʻene fai fatongia ko ia he siasi. Ke ange ʻa ʻene hoko ko e tokotaha faifekau akoako, ka naʻe toe ʻi ai mo e lakanga ʻo e siasi ko ia ia naʻe pule hiva he siasi. Ka ko e meʻa maheni ia ʻa e anga ʻetau moʻui. Ko e hā ʻetau faʻahinga ngāue mo ʻetau lea, mo ʻetau faʻahinga, hā e faʻahinga fakafōtunga ʻetau fai fatongia he meʻa kotoa pē. ʻO faʻa lava pē ʻo tala ai ʻa e feituʻu naʻa te haʻu mei ai mo hoto tupuʻanga. Ko e nāunau pea ko e natula ko ē mo e ui ko eni ʻa e tokotaha ko eni he siasi, ko ʻetau lea, naʻe ʻikai ke fuea ha lango hono fofonga. Naʻe ʻikai ke mau fanongo mautolu he leʻo ʻo Sekona ia hangē ko hono lakanga ke kau ha faʻahinga meʻa ke hangē ko e ngaahi fakataha ʻa e siasi ʻoku fehuʻia pe ko e hā ha faʻahinga. Naʻa ne fai ʻene ngāue tōtōivi ʻosikiavelenga he meʻa kotoa pē ʻi tuʻa mo fale. ʻIkai ka ko ia pē, ʻoku ʻikai ngalo ʻiate au ko e ʻaho fakaʻosi naʻa ku fanongo ai ki he leʻo ko ia ʻo e faifekau akoako ko eni, ko e ʻaho 4 ko ia ʻo e māhina ni pē, ka ko e ʻaho Tokonaki eni. ʻA ia ko e Tokonaki fakaʻosi eni pea hoko mai ki he Falaite ko ia naʻe tali ai ʻa hono ui. Ko e ʻosi maʻu pē ʻa e ako hiva ʻo fai ʻa e fakamālō ʻe Sekona. Ka ko e lea ia ʻa e kaungā ngāue ʻiate kimautolu he taimi kotoa pē. Ko e faingamālie eni ʻo Sekona ke malanga ai he taimi kotoa pē. ʻOku ne fai ʻene fakafetaʻi mo ʻene fakamālō, ʻikai ko ia pē, pea fai ʻene tuku tāpuaki mo ʻene fakaʻanaua ki he faihiva mo e faifekau, ka kimautolu kotoa pē, mo e ʻave ʻemau fakakaukau ke teuaki hangē ko e ngāue ʻo e Sāpate. Kāinga, ʻomai e fāmili pea pehē ki he siasi, hangē ko ē naʻa ku lave ki ai kimuʻa. fakaʻeʻa mo fakamahino maʻu pē ʻe Sēkona kiate kimautolu ʻa hono konga ko ia mei Vavaʻu. Fakamahinoʻanga ʻe Sēkona, fakamahino mai heni. ʻOku ʻi ai e kiʻi fanga ʻi Feletoa, ʻo fafai maʻu pē ai, ʻoku pehē ko hono ui ʻa e fanga ʻi Feletoa ko e Fono ki Moana. Moutolu ko ena ʻoku teʻeki ke mou mamata ʻi Vavaʻu, ʻoku hanga mai pē ki he vahaʻa ko ia ʻo Neiafu pea mo Taoa, ko e foʻi moana ko ia. Ka ko hono tala ko ē ʻo e fanga ko ia Fono ki Moana, ko e tuʻu teuteu pē. Fai ʻa e fono, meʻa ka teuteu pē mo hanga pē ki moana, naʻa vale ko hoko mai ha fili. ʻIkai ka ko ia pē, hangē ko hono konga ko ia ki Tafahi. Ko e talanoa ko Tafahi, ko e meʻa pē ʻoku ka ke hū ki tuʻa, ko hake pē pe ko Hihifo. Ka ʻoku fiemaʻu ha feituʻu ʻoku tokalelei, hū ki ha fale ke maʻu ha tokalelei. Ko e meʻa ʻoku tau ako ko ē mei ai, hangē ko ia ko Falea, ʻoku teuteu maʻu pē he taimi kotoa pē. Ka ko e hangē ko e meʻa ko e hangē ko ʻeku lave atu, ʻa e faʻahinga ʻulungaanga mo e faʻahinga moʻui ʻa e tokotaha ko eni. ʻA ʻene fakafetaʻi ia mo ʻene fakamālō, pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e faʻahinga hā, ʻa e faʻahinga ʻulungaanga, anga vaivai mo e anga malū, mo e fakaʻapaʻapa he taimi kotoa pē. Pea ʻoku hoko ko e mau ako maʻu pē mei ai. ʻE fekau akoako Sēkona Tupou Naipuka, moʻoni ke pekia ʻa ko eni ka ke tuku mai fekau kiate kimautolu. Ka kuo fai ʻa e fiefia ai, ka ʻikai fakaofo ai. ʻEne ongo faʻahinga moʻui, toputapu pea ʻoku tala ai e lelei ko ia ʻo Niatoputapu. Anga malū mo anga vaivai, ʻofa lahi atu, mālō. Kole ke u fakatulou atu. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e faʻahinga feituʻu eni ia ke fai ai ha toʻovalea. Ko e kakai Tonga, ko e kakai tauhi ʻeiki. ʻOfa ki he meʻa māʻoniʻoni mo toputapu. ʻA ko ia, Faleʻosi. Naʻa faifai kuo matangi valea ʻo takina mo tuʻalaʻia ʻa e fakahekeheka ʻo e tamasiʻi ko Sekonaia Tupou Naipuka. Siʻi pē lele ʻa e kaihaʻa kae fai. ʻE tuʻutuʻuni eni ʻa e taʻehāmai, ʻa e māʻoniʻoni. Neongo ai pē ko e toe hā hano fakamamafa. ʻOsi meʻa ʻi he Tonga e meʻa kotoa pē. Ko e fakakakato fatongia pē eni. Fakatulou atu, ko e feituʻu na kae ʻumaʻā houʻeiki. ʻE pehē ki he mau kahaʻu, pea mo Taukotofa, ʻa matāpule. ʻOfa atu ki he ʻEiki Maama, neongo hoʻo ngali siʻisiʻi ka ʻoku ke fakafofonga e tafaʻaki mahuʻinga ʻa e kau Tonga. ʻE pehē ki he ʻulumotuʻa, Tauiuitou, pea mo e kiʻi fānau Matelau. ʻOfa atu kiate kimoua ʻoku mou ʻi heni. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he kau taki lotu. Meʻa pē ʻoku tau maheni ki ai, fakakakato hotau fatongia. Ko hotau tuʻutuʻuni ia. ʻO ki māmani ki he ngataʻanga. Fai homou lelei taha. ʻOku ʻikai ke toe kehe ha siasi faka-Kalisitiane. Ke pehē, tō atu e fai meʻa e kiʻi siasi. Ko e hā? Ko honau teunga ko e lanu taha, honau ngaahi teunga. Ka ko ia ia. ʻOku tau fematei he huafa pē taha. He fakamahuʻingaʻi ʻene ngaahi tapu talu mei he kamataʻanga. Ke tangata e tangata ha faʻahinga lanu pē. Pea ʻomi ia he huafa pē ʻo Sīsū. Pau te u fakalau ʻa e ngaahi tuʻi, kei ʻilo ni kinautolu honau faʻitoka. Toe tala mai mo ha toe hingoa, mo fakamoʻoni ʻoku nau kei toka ai. Naʻa mo Kingi Tēvita. Kei ʻilo ʻa e tuʻutuʻuʻanga ngū ʻo e ʻOtua ʻi hono sino ʻi faʻitoka. Ko Sīsū taha. ʻI heʻene pekia mo ʻene toetuʻu, foʻi lea ko ia ʻe ua. Te u ʻomi e lea mei Fatungakoa. Taliaʻuli. Ko Pupunu. Ko ʻenau tuku hifo ʻa e toʻa mei Haʻapai. Suiʻulua. Koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e taʻahine ʻofefine ʻo e Tuʻi Tonga. Ko e lea ia ʻa e kau toʻa. Pea tatau ai pē pe ʻoku iku ki fē, ka maʻanuʻanu e mahuʻinga ʻo e taʻahine ʻofefine ʻo e Tuʻi Tonga, ko e taʻahine pilinisesi. Pehē ʻe he ongo tama, tatau taha. Muʻa ola koe, mui ola au. Kae lava, ʻi he pekia mo e toetuʻu. Pakola e ngāue. Mahino ē? Ko e ngaahi ʻaho ni ia. ʻOku pehē ʻe Sekona, fakamālō, fakafetaʻi, ʻoua naʻa ngalo ʻene ngaahi meʻa kotoa pē. Ko e Saame ko ia ʻe Mele, ʻoku huʻu ia mei he fakamatala Kalonikali, ʻuluaki ʻa e 16. Ko e teuteu ia mo hono talitali ʻo e fakahāʻele mai e puha e fuakava, kau pehē ko Sekona. ʻOku ʻi fē hono loto? ʻOku ne fai ai ʻa e foʻi veesi ʻuluaki. Maʻu ia ki he ʻuluaki fakamatala meʻa hokohoko vahe 16. Ko e fakahāʻele mai e puha e fuakava. Pea fai e ngaahi feilaulau fakafetaʻi, ʻa e ngaahi feilaulau fakamelino, ʻa e ngaahi feilaulau fakalāngilangi, mo e ngaahi tuku tāpuaki ʻa Tēvita. Ko e meʻa mālie, naʻe hanga ʻe Tēvita ʻo fakanofonofo heʻene kau hiva. Mou meʻa ia ʻAsafi, pe ko ʻEsafe, ko e pule hiva ia. Naʻe fakanofo ke ne hanga ʻo tokangaʻi e puha e fuakava. ʻE fakatautau pē ki he fatongia e tamasiʻi. Pea ko e tuʻunga taulaʻeiki kinautolu haʻu ai pea mo ʻOpeti-ʻĪtomi naʻe ʻi ai ko ē ʻa e ʻuluaki puha e fuakava. ʻAho eni kuo tāutaha ʻa Tēvita Siuta, ʻOpeti-ʻĪtomi, hāʻele mai puha fuakava. Pea ʻoatu ʻa Pupunu, Taliaʻuli Sio, ʻi he nofo mai ʻe Siuʻulua, Vaikolelea. Ka malumalu he fuʻu fā ko Finemea. Talaange leva ʻe he tokotaha, ko e toʻa makehe ʻa e toʻa ni. He naʻe hū he matapā ʻo Fatungakoa, pea hala pālavi mai, pea laku hono tuinga papai. ʻOku ʻi ai e kiʻi ʻapi ai ko Vete. Lī ai hono tuinga papai. Ka meʻa mai ʻi Vaikolelea, ʻa ē ko Kutukalongalu he taimi ni. Ko Navuai, hono langi tapu mo ia pea fakafiemālie, ʻoku muimui mai ʻa e ongo toʻa. Mate, te u muʻomuʻa au, muimui. Ko e foʻi double action, make it an unity. Only one action from a double action. I will start and you finish it. That's how I see the death and the resurrection of Jesus. Without them both, or either one, we don't have any hope for the everlasting. Mālie e tamasiʻi. Tamasiʻi mālie ʻa Sekoni. Ko e fakahisitōlia ʻene moʻui, mou meaʻi pē ʻe moutolu. Tokelau, mo Tokelau mamaʻo. Mapu, ʻAloitalau. Talakiafitu, ki Fatungakoa, he vai ko Tufutele. Tafianitoto. Ko e fakafetaʻi. ʻAho ni e fakamālō. ʻA ia ʻoku ʻilo ʻe Sekona ʻa e lau ʻa Siope. Ka tau ai pē. Lelei mo e kovi. Māʻoniʻoni e huafa hotau ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu. Pea muʻola e tokotaha, pea muiola e tokotaha. He naʻe ʻikai moʻua ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ke kei fanongo ki he vanavanaiki talanoa ko ia. Ko e ʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e taʻahine pilinisesi pe ko e ʻofefine ʻo e Tuʻi Tonga. Naʻe talaange ʻe Sīsū, te u hanga ʻo fokotuʻu heni ʻeku taʻahine pele, he te u pekia, te u toetuʻu. Ko e ʻuhi ka tuʻu ʻeku siasi. Vakai ki hono mahuʻinga. He naʻe pehē ʻe he kau mātuʻa, taimi naʻe taki mai ai e ʻEiki kae pehē ke siʻi lea. Ka longo pē, ko e ngaahi ʻaho ko eni tau sītuʻa, kuo tau aʻu ke toe ha faifekau ne tō hifo ʻene Tohi Tapu ʻo mili. ʻAho pekia, ʻaho toetuʻu, ke haʻu ʻo nofo tonu hotau loto. Ke toe nofo tonu kuo tau ʻosi ʻilo pē. Ka ko e ʻilo he hono fai meʻa ko ia. Fai ongo ʻaho ia ʻe ua. Ko e talanoa ki he ngaahi lotu ko ē. Ke tau mai pē pe ko fē lotu ko ia. Ka ko hono founder. It's from an everlasting one. Never before the creation, anybody like him. That's the one we believe. He naʻe fai tukuinga taʻemate. Ka naʻe ʻikai lava. Ka pehē ʻe he malanga ʻa e kau tama, naʻe ʻikai lava ʻe he mamahi ʻo e mate ke faʻa taʻofi ʻaki ia ʻa e ʻEiki. Kau kātoa ʻeku malanga toetuʻu mo e hāhā holo. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi veesi ʻoku tokia ki ai hoku loto. Ko e poupou pē. Ka ko e foʻi folofola ʻa e ʻOtua. And God said, I may say, and the sovereign Lord of Lords said, we may create man in our image and our equal. That's why, and therefore, so that they may rule divinely. That's the first mistake we made. Tau ngāue tangata, hotau tatau mo e anga, ke fakaʻotua hangē ko e pule hēvani ʻi he ko eni. Ko e meʻa ke mangalo ai ʻa e tamasiʻi he vāhenga mo e mau ki siasi kau atu. Tamasiʻi angalelei. Pule hiva, ko e foʻi lea ko ia, to rule, that's the first time appear in the Bible. God refer the ruler to you and me, the co-owner of this world. He is the sovereign ruler. And expecting us to have our responsibility divinely. Instead of it, we follow Satan. Eh? Tau mate. Taha fai hono kuonga ʻa e ngaahi pule. Hoko atu Nepukanesa, ʻIsipite, fai mai folau, toe fakaʻosi mai ki Pāpilone. Never any generation keep stick together to the command of God. Never. Never anybody achieve it until Jesus coming. He fulfill everything from the commandment and law and the prophets. And that's why he talked in the journey to Emmaus. Hey, he hono ʻikai ke vela hota loto. He naʻa ne fakamatala ʻa e ngaahi tohi ʻa e kau ʻo e lao mo e fono mo e kau palōfita. He naʻe tonu ke ʻuluaki mamahi, pea toki hū ki he langi. Pehē Paula, kapau tau mate fakataha mo Sīsū, ko e foʻi pekia ʻa Sīsū taʻetū taha. Te tau toe tuʻu fakataha mo Sīsū. Ka ko e ʻio he tau. ʻA ia ko e ʻaho ko eni to commemorate the death and resurrection. It's a day to celebrate when we come to die. ʻOku tau haʻu ki he matapā ʻo e mate, ʻoku tau tuʻutuʻu melie pē, he ʻi ai e ʻaho te tau mate. Ka te tau toe tuʻu. Fakatatau ki he foʻi tokāteline ko ia. ʻOku ʻikai ke toe pehē mai, ʻe toe haʻu ʻa Sokona Puku, toe mai tuʻu, haʻu, matuʻotuʻa. Ko e meʻa ko ia ko Sīsū ko e palopalo faʻahinga kuo mate, he's the first fruit of those who are asleep. He only came once, and he is in the right hand of God. With a body and my body glorified by God the Father. That's what our hope and expectation of our Christian journey through this world end in here, but we will rise again. Ko e ʻOtua kiate au, neongo ʻene mate, ʻoku pē, sio atu. Ko Sione, sai, tata, lahi, lahi. Naʻa ku palōmesi heni ki hono kiʻi tokoua he. Ko Mele, hono kiʻi taʻokete. Ko e kiʻi fānau ʻa Sēkona pea mo hono kiʻi fānau tokoua ʻoku nai heni. We never to forget those people. Ko e fua manava ko e fua ki ai ʻOtua. Pea ʻoku ou ʻofa atu ʻe Faleʻosi. Ko e tāutaha e ngāue ʻa e ʻOtua ʻi heʻene hoko mai ʻo sino. Naʻa ku ʻeke atu ki he faifekau, tā ko e fiha koā ke tau malaʻe. Ko e koloa pē te tui pē. Ko ʻene hoko pē 10 pē ʻosi ia, ka ko e meʻa fai mo ʻosi ia. Ko e ngaahi taimi ʻe niʻihi, mautolu fē malanga mo e hā. Ke fē fanongo malanga taha ia. Meʻa ko ia kuo ʻosi mahino kiate au. ʻAlu ʻĪsaia lea, ka ʻikai ke nau fanongo nautolu. Ka ko e fai kia ʻĪsaia, ko hai au? Fakamole. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu, ko e pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki. Ko ia hotau ʻamanakiʻanga. Fakafetaʻi, fakamālō, mālō, 106. ʻIa, ʻuluaki, fakamatala meʻa hoko vahe 16, ʻoku ʻasi ai ko ʻene ʻuhinga ʻa e fakamālō. Ko e fakahaʻele mai puha fuakava. Pele, ua noa ʻa ʻene teu e ʻū meʻa ʻosi maau ē. ʻIo. You know really what I need? I need seafood. Yeah. Pea kuo ʻosi maʻu kimoutolu hoʻomou teu pea mo e kāinga, kole tokanga mai. Laka kamata. Oh, hangē naʻa ku manatu siʻi fusi mai, ko e fusi atu. Ko e taimi ni. Hangē ha matavai fā. ʻA e mahino e ngāue. ʻE hoko mai konifelenisi. Wherever you be. Join us at the 5th. Next month. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e kāinga mo e fāmili. Ko e tali hāʻeleʻanga puha fuakava. Ko e meʻa naʻe teu he tangataʻeiki. Hono laumālie. Koeʻuhi ko e pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki. Ko ia, ka tau pekia fakataha mo e ʻEiki. Tau taha pē. Te tau toetuʻu fakataha mo e ʻEiki. He kapau ʻoku ʻikai ke toetuʻu. Ko e hā pē ʻetau tui ko e ʻalu fakahela pea vete, ko e Paula. Toetuʻu. ʻOku ʻi ai e faʻahinga niʻihi ʻoku ʻikai ke nau tui he toetuʻu. ʻAi fakalele atu haʻu nau pehē ai. Ko e kau Tonga, ʻosi mahino kia tautolu. Ko e toe pē eni ke tau hanga ʻo milihi fakalelei ʻalu atu ʻo tangutu he lotu. Kae fai mo tau ngata ai. Naʻa ʻovaʻolu ʻa e cook. And it's bad. ʻOfa atu ʻaupito. Mālō siʻi tokanga mai. Pea pehē ki he siʻi fānau. Pea pehē ki he ʻulumotuʻa. Pea mo Kaua, ʻa e uma, tau kotofa, ʻofa atu Faleʻosi. Mālō ʻaupito e tauhi hotau kolotau, he lau naʻe pehē toe ʻumi. Haʻu ā koe nofo fale ka ʻalu ki ʻOtua. ʻAho eni siʻi kau fefine ui tau, ʻoku ke hoa ka meʻa, ka fetoʻoaki eni. ʻOku maʻananga pē ʻe he ʻOtua ʻe ʻikai lava ʻe taha ke toʻo mei lalo māfana, mafi toʻukupu ʻo e ʻOtua. Ko ia pē. Koeʻuhi, naʻa ne foaki ʻene moʻui. ʻEtau moʻui. Pea kuo toetuʻu ia. Mālō ʻaupito e ngāue. Pea ʻofa atu Sekona, hoʻo hila fakatuʻamata pē, fakatuʻamata pē kiate au. ʻOfa atu Sekona. Tangata ʻoku ʻikai ke teitei fanongo hono leʻo, siasi. Neongo ʻene taʻu fuoloa he ngāue. ʻA ko e siʻi kiʻi tamasiʻi mei he Lolo. Pea mo e tokelau mamaʻo. Ka mālō atu, mālō siʻi fanongo. Toki fakaʻosi ʻetau ngāue ki malaʻe, malu naʻa ki miniti pē 10, 15. Ka tau himi tuku. Ko e 191. 191. Toki meʻa atu koe ʻo fakalelei. 191 mita ono mo e valu. Meʻa pē ʻi lalo fāmili mo e fānau kae, meʻa pē ki ʻolunga kitautolu, hiva leva. Tangata, ngāue ʻoua ʻe fakahau ē, fakavavevave, tuli ʻa e mate, ʻoua naʻa mohe ʻo fika ʻa e ngāue. Fiefia lahi. ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, kae tāpuakiʻi kiate kimautolu kotoa pē, pea mo hono fakaʻosi ki malaʻe ʻoʻona hili, fai ke taʻengata. ʻĒmeni. ʻIo, mou meʻa pē kae lele ke fakahaʻele. Sekona pea mo lima mai. Ka mou meʻa ki lalo, ka ke maau, mālō.